Siapa yang tidak asing dengan adegan Dilophosaurus di film ini? Mirip hewan ini bukan? Soa payung, merupakan kadal yang berukuran relatif besar. Dia dapat mencapai ukuran sekitar 90 cm. Dia dapat berlari di atas dua kakinya. Habitat aslinya adalah di Australia dan Papua Nugini. Kadal ini memiliki jumbai di antara kepala dan lehernya. Jumbai yang dimilikinya akan mengembang ketika hewan ini menakut-nakuti predator yang akan memangsanya, disertai mulutnya yang terbuka lebar dan berwarna merah muda cerah.